Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda semua satu perkara yang perlu kita ketahui apabila kita ingin membuat sebuah bonsai. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah perkongsian yang saya akan kongsikan kepada Anda dalam perkongsian sedapat kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman-teman, kita bincang secara ringkas, santai-santai saja, kita bincang bareng-bareng saja ya. Oke, baiklah teman-teman, untuk perkongsian kali ini, sekiranya teman-teman tuh ada yang nak mengopi, oke, ngopi dulu, tak apa. Nak minum nyusu dulu, oke, tak apa. Nak isi rokok, boleh silakan. Tapi jangan terlalu kuat merokok tuh, jaga kesihatan tuh. Baiklah teman-teman, sebenarnya masih PKP ni ya. Kita tak dipergalakkan untuk keluar rumah ya, jadi kita jaga kita ya, utamakan keselamatan. Oke, baiklah teman-teman. Untuk perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada teman-teman semua. Ini untuk teman-teman pemula ya teman. Oke, juga sama seperti saya. Oke, baiklah teman. Yaitu tips menyegarkan ataupun kita menyuburkan kembali bonsai kita yang kelihatan hampir nak mati ataupun hampir menguning tuh. Ini kita boleh fokuskan kepada pokok anting putri ya teman. Oke, baiklah teman. Di sini saya akan kongsikan kepada Anda 4 tips ya, ataupun 4 perkara yang kita boleh lakukan apabila kita mendapati bahan bonsai kita ataupun pokok bonsai kita dalam keadaan menguning ataupun hampir mati. Oke, baiklah teman ya. Seperti biasa teman, sekiranya kita mempunyai sebuah bonsai ya, apabila kita memang akan ada menghadapi satu masalah, dan dalam keadaan masalah bonsai kita keadaan dalam menguning dan hampir mati, ini adalah merupakan satu masalah teman. Sudah pasti teman-teman tertanyakah bagaimanakah caranya ataupun apakah solusinya yang dapat kita lakukan untuk kita mengatasi masalah tersebut. Oke, baiklah teman-teman, di sini saya akan kongsikan sedikit kepada teman-teman apakah yang boleh kita lakukan ataupun apakah solusi kepada masalah yang kita hadapi, yaitu tip untuk kita menyegarkan kembali kesuburan bahan bonsai kita ataupun pokok bonsai kita yang dalam keadaan menguning yang hampir nak mati. Oke, dengan benar-benar ya. Oke, pastikan Anda terus fokus dengan perkongsian saya. Oke, jom kita teruskan. Baiklah teman-teman, yang pertama ya teman-teman ya, yang pertama kita perlu lakukan ialah kita cuci semua bahan pokok tu. Kita keluarkan pokok bonsai kita keluarkan pokok bonsai kita dari dalam pot tu ya. Kita keluarkan dari media tanam tu, kita buang ke semua media tanam tu dulu. Lepas tu kita cuci sehingga bersih-bersih batang pokok ya, pokok bonsai tu kita cuci bersih. Kita berus ke pangkal dia tu, kita berus semua, okey. Kita pruning semua daun tu. Ranting-ranting yang mati-mati kita potong-potong, kita pruning ya. Itu langkah pertama. Lepas tu kita cuci sehingga sebersih-bersihnya. Pastikan tak ada satu pun media tanam yang tinggal pada akar. Dan pastikan pada pangkal pokok ataupun batang pokok itu antara ranting tidak ada kulat-kulat yang tumbuh ya. Yang putih-putih tu kulat-kulat tu. Okey. Berus semua dengan sisir gigi ataupun bergigi ya. Kalau di Sarawak, di Malaysia panggil berus gigi. Kalau sahabat di Indonesia dia pakai sikat gigi. Itu berus gigi. Kita berus batang tu ya, pada pangkal, pada ranting-ranting tu kita berus, pruning semua daun, okey. Lepas tu cuci sehingga bersih. Jika terdapat akar-akar kita yang sudah buruk, okey, potong-potong kita buang. Kita tinggalkan akar, kita pruning akar juga ya. Mungkin kita pruning dalam 30% macam tu. Kita pruning terus, okey. Lepas tu teman, yang kedua apa yang kita boleh lakukan? Okey, yang kedua tadi kita potong ya, kita potong semua akar yang buruk tadi. Okey, seperti saya katakan tadi, kita potong semua akar-akar yang buruk, kita pruning terus sampai tu, kita boleh pruning semua. Kita boleh sampai tu kita memprogres akar terus. Okey, boleh. Itu yang kedua. Lepas tu yang ketiga tadi, kita rendamkan dulu. Apabila kita sudah cuci bersih ya, kita potong akar, kita pruning semua tadi, kita cuci bersih semua. Yang ketiga ialah langkah ketiga, kita rendam semalaman dulu. Okey, lepas tu langkah yang keempat. Okey. Dan tahap keempat teman, sudah kita rendam ya semalaman, kita gunakan media pasir kita tanam semula, iaitu kita menggunakan media pasir malam ataupun sepihan batu bata. Ini adalah merupakan antara dua jenis media tanam yang sangat sesuai sekali untuk kita gunakan apabila kita ingin menanam bahan bonsai ataupun bonsai. Okey, macam mana? Boleh ikut tak teman? Okey, saya ulang ya. Yang pertama ya, cuci semua bahagian pokok. Apa yang dikatakan cuci semua bahagian pokok? Okey, macam ni teman. Kita ambil sebuah pokok ya, yang kita mendapati pokok tu sudah agak menguning, hampir mati macam tu. Contoh kita ambil, kita keluarkan pokok tu dari media tanam dalam pot tu ya. Kita keluarkan, kita buang semua media tanam. Lepas tu kita cuci sehingga bersih, kita berus dengan berus gigi ataupun sikat gigi tu.
kita pruning semua daun tuh, oke, dah ranting-ranting yang mati tuh kita potong semua, tak ada masalah. Nanti akan tumbuh ranting baru. Itu yang pertama. Oke, langkah yang kedua, kita potong semua akar yang buruk. Akar yang buruk itu mana? Kita potong semua. Kita semua potong akar-akar buruk itu. Mana akar yang besar, akar yang kecil, akar yang panjang, akar yang pendek. Oke, kita potong. Sama ada akar itu yang meliuk, sama ada akar itu lurus saja, kita potong. Yang penting kita potong semua akar yang buruk. Itu kuncinya. Potong semua akar yang buruk. Boleh? Boleh ikut ya? Oke, lepas itu yang ketiga, rendam. Apabila kita sudah selesai semua tadi, pruning, mencuci dia, memotong akar, ya kan? Kita rendam semalaman. Oke, gunakan air bersih lah. Kalau boleh ya, gunakan air bersih. Kita rendam semalaman. Ini adalah kenapa, teman? Nah, ini adalah karena untuk kita membantu membuang sejarah. Mungkin ada serangga-serangga perosok dekat bahagian batang ataupun dekat akar pohon bonsai kita tu ya, ataupun pokok bonsai kita. Jadi apabila kita merendam, ini malah membantu mengeluarkan semua serangga-serangga perosok tersebut. Mungkin ada ulat apakah. Oke, jadi apabila kita rendam semalaman, semua makhluk-makhluk itu, benda-benda macam itu akan keluar daripada batang pokok tu. Lepas tu yang ketiga, teman, yang keempat ya, kita gunakan, kita tanam nih. Pas kita rendam sehari semalam, kita tanam dengan menggunakan media pasir malang ataupun sepihan batu bata. Itu adalah dua jenis media tanam yang kita boleh lakukan apabila kita ingin menanam pohon bonsai kita yang tadi. Ingat tu, pasir malang ataupun sepihan batu bata. Ingat, pasir malang ataupun sepihan batu bata. Bagi teman-teman yang ada di Indonesia, mereka senang, mereka mudah ya, sebab kebanyakan mereka di sana mempunyai banyak pasir malang. Tetapi untuk di Sarawak, Malaysia di sini sangat jarang ya, sangat sukar untuk memperoleh pasir malang. Jadi alternatif untuk kita di Sarawak, ini kita dekat Malaysia teman, kita gunakan sepihan batu bata sebagai alternatif untuk kita menggantikan sebab pasir malang. Oke, boleh ikut teman. Ingat tadi ya, 4 tips tadi ya teman, 4 tips untuk kita menyegarkan kembali ataupun menyuburkan kembali bonsai kita yang hampir mati ataupun dalam keadaan menguning. Boleh ikut tak? Boleh faham tak? Oke teman-teman, boleh faham ya? Oke, saya harap dengan sedikit perkongsian ini ya teman, dapat sedikit sebanyak, dapat manfaat kepada teman. Terutamanya Anda seorang pemula sama seperti saya ya, dalam untuk kita menyelesaikan masalah berkaitan dengan bonsai kita yang dalam keadaan menguning daunnya dan hampir mati. Ini terutamanya pada pokok anting putri ataupun pokok jeliti ya teman. Oke, baiklah teman ya. Saya harap dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini dapat sedikit sebanyak memberi info dan manfaat kepada Anda semua, terutamanya Anda seorang pemula juga sama seperti saya. Oke, baiklah teman ya. Seperti biasa teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini manfaat untuk Anda, pastikan Anda klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali yang dapat mengikuti perkongsian daripada channel saya, yaitu teman-temannya berkaitan dengan alam perbonsaian. Baiklah teman-teman ya, bagi Anda tuh yang masih lagi belum subscribe teman, silalah subscribe ya, karena subscribe sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsi kalian bermanfaat. Insya Allah Anda akan mendapat manfaatnya juga nanti. Baiklah teman, sekiranya Anda cadangan ataupun persoalan ya, sila tulis dengan komen. Insya Allah saya akan cuba menjawab pertanyaan Anda. Terima kasih. Sekali lagi saya ucapkan kepada Anda semua kerana sudah mengikuti perkongsian saya kali ini dari mula hingga selesai. Baiklah teman-teman, seperti biasa ya, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sabarat. Baiklah teman, mari kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia dan mudah-mudahan kita di antara umat yang dicinta oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Baiklah teman-teman, semua ada manfaat ya. Mudah-mudahan manfaat. Cukup sampai kali ini dulu. Salam satu hobi, salam bonsai. Bye bye.